Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, kuv rov qab los ntsib nej dua rau sob kawm ob ntawm kev kawm ntawv Hmoob phooj ywg pub rau phooj ywg. Ua ntej hlo peb rov qab los saib rau ntawm sob kawm dhau los los yog sob kawm ib hais tias cov niam ntawv ntawm no nws nyeem li cas, kuv rov qab coj nej nyeem dua ib lwm ntxiv. To tws, ko ko, xo xauv, po paj, so suab, lo liab, no noog, ho haus los yog ho hub, mo miv, do dev, qo qav, vo vas, ro riam, zo zeb, yo yeeb, co co, fo fwj. Ces zaum no kuv ho muab ntawv Thaib coj los tso rau nrog ntawv Hmoob. Nyob hauv sob kawm dhau los ces kuv tso tus ntawv Hmoob rau xwb ces muab daim duab rau hauv ces nej pom tias ntawm no yog tus tws, ces to tws. Tiam sis zaum no kuv ua kom nws yooj yim zog rau nej tau kawm rau qhov tias tsam yog thaum tsis pom ntawv Thaib lawm ces tsis paub tias yog los ntawv Hmoob nyeem li cas ces thiaj tso ntawv Thaib ntawm no. Ces nej nyeem ntawv Hmoob no yog tias tsis nco qab tias ntawv Hmoob nyeem li cas ces thiaj li pom ntawv Thaib no ces thiaj nyeem tias to tws. Ces ok, tus no yog to, nyeem tias tws ces to tws. Ces kuv coj nej nyeem na. To tws, ko ko, xo xauv, po paj, so suab, lo liab, no noog, ho hub, mo miv, do dev, qo qav, vo vas, ro riam, zo zeb, yo yeeb, co co, fo fwj. Ces peb tau rov qab mus saib rau sob kawm ib tag lawm ces no kuv coj nej saib rau sob kawm ob. Ces sob kawm ob kuv yuav qhia txog hais tias cov sara no nws muaj li cas hauv ntawv Hmoob. Ces nws muaj cov ib tug cov ob tug xwb ces peb saib cov ib tug ua ntej. Ces hauv sob kawm ib kuv qhia nej hais tias cov sara nyob hauv ntawv Hmoob ces nws zoo yam hauv ntawv Amelikas tiam sis mas nws muaj tus W rau. Ces hauv ntawv Amelikas ces peb muaj A, E, I, O, U thiab tus Y. Ces hauv ntawv Hmoob ces muaj A, E, I, O, U thiab tus W. Ces li no kuv qhia nej nyeem hais tias nyeem li cas. Ces kuv tso tus sara yog lub suab ntawm no, ces kuv tso sara ntawv Thaib rau no thiab. Tiam sis mas nej nco hais tias ntawv Thaib no nyeem tias a, tiam sis mas ntawv Hmoob nyeem tias a, ces nws zoo yam cov no nyeem ntawd thiab. Ces mloog kuv nyeem kom zoo, kuv coj nej nyeem. A, E, I, O, U, W. Nyeem ib lwm ntxiv. A, E, I, O, U, W. Tej no peb ho los saib rau cov ob tug. Cov ob tug ces yog muab cov ib tug coj los sib tov xwb, xws li pom tus A, thiab pom tus I, ces peb pom tus E, peb pom tus O nyob hauv cov ib tug, peb pom tus U, pom tus W nyob ib tug. Ces cov no yog muab sib tov xwb. Ces zoo yam li cov sara ib tug thiab, ntawv Thaib ces peb nyeem tias I, tiam sis mas ntawv Hmoob peb nyeem tias I. Ces kuv coj nej nyeem I, thov txim, I, Ia, Ees, Oo, Ua, Au, Aw, Aa. Nej pom tias kuv muab tso voo leb ntawm no rau aa, vim tias hauv ntawv Hmoob Dawb yeej tsis muaj ob tug a los yog aa, ces peb siv hauv ntawv Hmoob Ntsuab, yog lus Hmoob Ntsuab peb muaj tus aa, ces peb tso ob tug a, yog ob tug e rau hauv. Rov qab coj nej nyeem ntxiv. I, Ia, Ees, Oo, Ua, Au, Aw, Aa. Ces nej nco hais tias cov sara ntawm no nws muaj, hauv ntawm Hmoob ces nws tsis muaj ob co xwb, ib co ces ib tug, ib co ces ob tug. Ces rov qab mus saib qhov dhau los no, dhau no muaj ib tug ces tus nej pom tus a ces nej nco txog tias ntawv Thaib yog sara a, sara e, sara i, sara o, sara u, sara w, a, e, i, o, u, w. Ces no nws muaj sara ai, sara ia, ees, oo, ua, au, aw, aa. Ces peb nyeem ai, ia, ees, oo, ua, au, aw, aa. Ces yog nej paub no ces thaum muab coj los mus sib txis ces nws yooj yim heev, ib yam li thaum peb nyuam qhuav pib kawm ntawv ces peb nyeem ko a ka, qho a qha xwb. Li kuv qhia nej sib txis cov ntawv no thiab. Ua ntej peb mus xyaum sib txis ntawv peb ho saib tias cov vas nas yub los yog cov cim, Hmoob ces peb hu tias cim. Ces cov cim no muaj pes tsawg tus thiab tus cim nyob no nyob rau lub suab twg. Ces ntawm no kuv qhia nej hais tias no yog mos mis so suab, do dev thiab vos vas. Cov no yog tias niam ntawv ces yog thaum peb coj los ua cim lawm ces nws ho txawv lawm. Ces tus mos mis yog cim niam, tus so suab yog cim mus. Ces kuv mam qhia nej ib qho zuj zus tias yog li cas vim kuv muaj ib co nyob hauv voos leb thiab. Cim niam, ces kuv tso ntawv Thaib rau, cim niam, kom nej nco. Cim mus, cim mus. Cim neeg, cim neeg. Ib co neeg lawv nyeem tias cim tuag. Cim neeg tau, cim tuag tau. Cim tod, cim tod. Ib co lawv nyeem tias cim ntawv, tiam sis mas kuv tsis sau los no, kuv sau lub suab cim tod. Cim ntawv. Tus no yog hais tias nws yog cov niam ntawv ces nws yog tus vos vas, tiam sis yog tias nws yog tus cim ces nws yog cim kuv. Cim kuv, cim kuv. Ib co lawv nyeem hais tias cim av, cim ntuj. Ib co ho muab nyeem tias cim koj. Tiam sis mas kuv nyeem tias cim ntuj. Kuv tso suab ntawv Thaib kom ze ze xwb, tsis yog cim tuj, tiam sis yog cim ntuj. Cim siab. Ib co nyeem tias cim peb, ces tag no kuv coj nej nyeem ntxiv. Cim niam, cim mus, cim neeg, cim tod, cim kuv, cim ntuj, cim siab. Ces peb muab cov vas nas yub no coj los sau dua tshiab kom nws nyob ncaj rau cov vas nas yub nyob hauv ntawv Thaib thiab. Ces ntawv Thaib peb muaj xeem xa mas, ek, tho, tri, ca dua. Ces ntawv Hmoob, cov suab ntawv Hmoob tag nrho hauv peb cov lus Hmoob ces nws muaj tshaj hauv suab hauv lus Thaib ob tug xwb, cov vas nas yub hauv Thaib ob tug xwb. Nws muaj tus ua ntej, muaj lub suab ua ntej lub suab xeem xa mas, thiab muaj lub suab nyob nram qab lub xeem ca dua xwb. Ces nej paub ib lo lus, nej muaj tau ntawv Thaib, nej nyeem tau hauv lus Thaib ces nej ntxiv ib lub suab ua ntej, ntxiv ib lub suab nram qab ces ua tau hauv ntawv Hmoob xwb. Ces nws yooj yim mus li no. Ces kuv muab qhov ntawv Thaib ua ua ntej. Hauv xeem xa mas nyeem tias mo, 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 moj, mob, mov. Ces yog peb muab nyeem ntawv Hmoob ces nyeem ua mo, mo, mom, moj, mob, mov, mog. Ces lub suab mog no nws qis zog lub suab mov, ho lub suab mo no nws siab zog lub suab mo xwb. Ces kuv muab tso tus underscore rau qhov no vim tias peb tsis muaj tus cim nyob no, tsis muaj tus cim no ces hauv ntawv Hmoob tus tsis muaj tus cim ces hu tias cim ua. Tiam sis mas nej tsis nco qhov ntawd tau nco tias yog tsis muaj tus cim ces nws yog lub suab ua ntej suab xa mas nyob ntawm Thaib. Ho tus cim neeg los tus cim tuag no ces yog lub suab nyob nram qab suab cas tas vas xwb. Ces rov qab saib lus ntxiv, mo, mos, mom, moj, mob, mov, mog. Ces peb los xyaum muab ntawv los sib txis li tas kuv hais nej ntawd, ces peb twb paub tias cov niam ntawv yog li cas lawm li cov to twm ko ko pab paj xo xaus ntawd, ces peb kuj paub cov suab cov xa uas nws yog ib tug, peb muaj cov ob tug thiab, tab sis mas hauv no kuv tsis muaj cov ob tug qhia nej no, kuv muaj cov ib tug coj los ua piv txwv no. Ces cov ib tug muaj a, e, i, ai, o, u, w cov ntawd. Ces peb saib lo lus tias noj mov nws yooj yim npaum cas ces kuv qhia nej cov vas nws yub tas thiab cov vas nws yub ces muaj lub suab uas ua ntej xa mas ces muaj xa mas, e, tho, pri, cas tas vas thiab lub suab nyob nram qab cas tas vas. Ces tias no peb los saib tias lo lus tias noj no hauv ntawv Hmoob sab li cas, ces hauv ntawv Thaib peb paub yog no nuv, o as, maj es, no, o no, maj es, noj. Ces saib no, no noog, o, ces no, o no, yog no, o no. Ces peb nyeem tias tus no noog, ces no, no xa las o, ces xa las o ntawv Thaib ho hauv Hmoob ces yog o, ces no, o, no. Ces thiaj peb mus lub xeev xa mas ces peb paub no, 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 noj, nob, nov, nog. Ces lo tias noj no nyob hauv xeev tho, ces xeev tho nws tus cim ntuj. Ces rov qab qhia nej ntxiv, cim mus, cim niam, cim ntuj, cim siab, cim tod, yog cim kuv, cim tuag. Ces qhia nej txis ntawd, no, o, no, no, o, no, cim mus, no, no, o, no, cim niam, no, no, o, no, cim ntuj, noj, no, o, no, cim siab, nob, no, o, no, cim kuv, nov, no, o, no, cim neeg, nog. No, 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 noj, nob, nov, nog. Ces saib lo tias mov, nws zoo yam thiab, mo, o, mo, mo, o, mo, cim mus mos, mo, o, mo, cim niam mom, mo, o, mo, cim ntuj moj, mo, o, mo, cim siab mob, mo, o, mo, cim kuv mov, mo, o, mo, cim neeg mog. Noj, mov, mo, mo, mom, moj, mob, mov, mog, noj, mov. Ces ho saib hauv ntawv Thaib ces zoo cas, ib yam li tas kuv hais ua ntej ntawd, no nuv xa o, xiav tho noj, yog maj es, noj, ces no, o, no, cim ntuj, noj, mo, o, mo, cas tas vas mov, mo, o, mo, cim kuv, mov. Nws yooj yim heev zoo li ko a ka qhov a khav xwb, yog nej rau siab saib cov no, yog nej kawm xyaum coj mus sib txis ces nej yeej tsum tau xwb. Mam li rov qab ntsib nej dua rau sob kawm peb txuas ntxiv pais. Yog tias nej muaj lus nug los yog nej xav tau qhov PowerPoint presentation ntawm qhov video clip no, nej email rau kuv, kuv mam li xa qhov ntawd rau nej tau coj mus saib. Mam ntsib nej dua rau sob kawm txuas ntxiv. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua.